most importantly, we are happy that when they come, they don't just come on their own, they come with families as well. Montani Man to BTV News. So Mapodisi ko deciding ba mo patlong ya monna mongwe yo go belalwang a ka tswa mega mo polaong ya bana ba gagwe ba la bararo e diragetseng ko go ya ka mogolwane wa sepodisi sa District Number 1 Assistant Commissioner Paul Malapisi di tlhotlhomisa di santse di tsweletse go batla se se ka tswang se bakile tiragalo eo. Go na le tiragalo e diragetseng e ta mang batho ba bantsi thata maikuto ina re kana ko ya 6 o'clock between 6 and 6:30 tsatsi jeno ka di 17 tsa July 2024 mapodisi ba Gerald ba amogela pego e tswa mo Tatiside gore go na le sengwe se se diragetseng mo lapeng lengwe mo Tatiside mme mapodisi ba heogela ba tsamaela teng ba tsene mo khoteng ya Phusumane ko no na le tiragalo teng mme ga ba goroga teng ba itse mme wa lelapa a le teng mo lapeng mme ke ena ba begela gore go na sengwe se se diragetseng mme mapodisi ga ba kanoka lehelo ba ithele gore mo ntung nngwe mo teng ga lelapa go na le bana ba ba ithetseng mo teng mo ntung mme ba se mo botshelong bana ba ke bana ba bashimane ba bararo wa nthaongwa ga tse 13 wa bobedi o 10 years wa boraro 8 years bothe bana ba tsena sekolo ko primary yone mo motseng wa Tatiside mme jaaka se ke tlhalositse gore mapodisi ba ne se ba gorogile ba tsewa go no ho ke mapodisi ba isa hospital mme ba thomisiwa ga ba tlhokaetse mme se le mapodisi re se dirang gompieno re santse re batlisisa gore ka bo go diragetseng mme go supagala gore go na le sengwe se ka bo se diragetse gompieno hantse re le mo mothaleng wa re wa dingwaga tse di 40 be no gore na robetse le banaba mme reo go kaiwa ile ragwe banaba yana hantse re le mo mothaleng wa gagwe ga re se re mmone. Mo parlamente wa letlhakeng le phephere le Kable o a khotse marekisetso a Choppies kwa letlhakeng go bo ba arabile kopo ya gagwe ya go agela lwapa lengwe kwa letlhakeng ntlo fa bua ka nako ya fa ba yona ntlo eo re Kable o tlhalose fa ntlo eo e tla thusa go tsholetsa seriti sa lwapa leo ka jana bonno e le konokono mo botshelong jwa motho a rutle Jessica Pilane. Ntlo e ya matlo a borobalo le mabedi e ya agilweng ka madi a kana ka 120,000 pula ke ya bo 60 e ntse ya abelwa batswana go ralala lefatshe leno go ya ka mookamedi wa Choppies mo letlhakeng re baone ke gakilwe a re se ke go tsweledisa maikelelo a bone a go direla setšhaba. Ntlo e ke nngwe ya matlo a mantsi a ragileng mo Botswana ka bophara mo thulaganyong ya National Housing Appeal. Ga ke bua jaana re tsama mo go 60 mme maikaelelo a rona ke go aga a le 150 pele ga ngwaga wa 2025. Mo ngwageng ono hela re dirisitse madi a kana ka 500,000 go agela batswana mmile re ya go tswela re ntse re chema re dira jalo. Tiro entle ene ya itumedisa mo parlamente wa kgaolo Rally Kable yo a supileng fa boroko le konokono mo botshelong jwa motho. Ke ne ka ba hiria mme go ba hiria ga me ba dumalana le nna mme ke batla go ba le bogathata go boba ne ba dumela go rete go aga ntlo e batsadi ba ne ba go sta ko ba neng ba nna teng ba na le bana ba ba tsenang sekolo mo e leng gore bana ba modimo serame se pula tse di ne di hella mo go bone bothe ba kgobokane mo ntunyaneng ele jaanong ta bona gore mme le rre le bana a ke tota botsogo bo e leng gore ra bo bata le leboga gore ya ke haraiti ba tswa gore le re mpola ke go sila ke sa ke re dan bata go lemoga maiteko mo parlamente
a go fera chopisi e be mo dumela re batla boeteledipele bo bontseng jalo bo botare tsomelang tse di ka re thusang go re isa pelo mo botshelong. Ba go ntse jalo lelapa le le abetsweng pho e ba tlhalose fa ba tla itlhokomela gore e ba boloke go ya kokomaneng. Jessica Pilani, BTV News, Letlhakeng. mogolane go tsweng kwa lekaleng la Men and Boys re Desmond Lunga a re ba simolotse go ikamanya le motshameko wa Sontaga ya kgwele ya dinao ka ngoka borre ka bontsi ko ba belanang le bone maele a botshelo a re mo nakong eno ba rutuntsha borre ka go ikgapha mo go tsa kgokgontsho a re utlwele sego mo kwaisi. Ba Men and Boys ba tshwaragane le bagantsi Vision ba ba bela ditlhopha tsa gantsi tsa kgwele ya dinao e tlwaelesegileng ka Sunday Soccer kapari e re ka bontsi jwa borre ba tshologela metshameko e ka dipalo. Ba Men and Boys ba dirisa sebaka se go ba ruta ka dikgang tsa kgokgontsho ya bong ga mmogo le go itlhatlhobela malwetse ka go farologana. Ke campaign e leng gore re leka gore motho wa rre a ikage a itse gore o na le seabe ka dikgang tsa botsogo jwa gage, o na le seabe mo motseng, o na le seabe mo kgodisong ya ngwana wa mosimane. Mme re itemogetse gore borre re ka ba bona thata gone mo dikolong tse tsa Sontaga gore re nne hatsi re buisane re le borre re leke go raganya. Re na le bala ba AMS la stadium le leng gore re na le bothata ja gore le bala le ka thabololwa ka boheo jo bo rileng ka mabaka a madi. Re kopa gore le tsenye thogo le bone gore a le ka seke le re thuse ka stadium sa rona gore gongwe sete se kgone gore bonnyane jo bo leng teng le oketse ga e leng gore ta kgona go dira teng ka letolo la puso le ba ba di thuseng ka di-donation le lona le tsenya le bogo. We have several community projects. Re na le ditiro di le mmalwa tse re di diretseng kgaolo e ya gantsi go thusa mo go tsa kgwele ya dinao ke nngwe ya tsone. Mme mo letsatsing le rona re bone go le botlhokwa gore re thuse mo metshamekong e. Lebaka e le gore metshameko ke nngwe ya tse motho a ka di dirang gore a nne a itekanetse. Fitness and strength. Baemedi ba ditlhopha tse le bone ba lebogela tirisano mmogo ya bone le ba Men and Boys ba supa fa le bone ba tla tswelela ka go gasa molaetsa mo batswaneng. Yaanong ke lore ke re let's drive safely re tshamekeng ka lerato healthy botshelo. Ra leboga re thuseng gore ba rre ba lemoge botlhokwa jwa go tsa ditlamelo tsa botsogo gore o rotloeditse rona bo taxi man gore tswa gompieno wa play safe, live safe, live healthy, ro tshele. Kwa bokhutlong re Lunga o kopile borre go ikgapa mo go kgokgontsheng bomme ka le bone ba amegang thata mo dikganyeng tsa kgokgontsho mme ba ne ba kopa thuso ga bana le mathata mo malapeng go na le go itseela molao mo diatleng. Le sego mo kwaisi BTV News gantsi. Fa re tswelela bomme ba motse wa Tshokwe ba supile fa ba ikemiseditse go dirisa lenaneo la thuo le tlotlo ka go simolola go rua dikoko go fokotsa go ikaega ka dithuso tsa lenaneo la RADP. Ba supile seo ko thutopuisanong e neng e rulagantswe ke motsatona wa temothuo yo gape le mo palamente wa kgaolo ya Madinare Remo Lebatsi a tshwaraganeng le khamphane ya Irvines e gwebang ka dikokwana le dijo tsa dikoko a re utlwe ka Molusi. Palo ya batho mo motseng wa Tshokwe e balelwa mo go 1586. Thutopuisano e ke maiteko a go aga itsholelo ya maemo a kwa godimo e akaretsang botlhe ka go nonotsha dikitso tsa temothuo tse banni ba nang natso. Matshelo a batho ba Tshokwe a harologane mme bone ba leka batho ba modimo ka gore bontsi ya bone thuo ba e rata thuo yaanong ga re ta mo dikgang tse di tshwanang dikoko yana bontsi ya bone ba na le dihoko mme ke dihoko tse ngwe di hatse di le ko tlase bontsi ya bone tota ba bile matshelo a bone mo ipelegeng gape go na le batho bole bantsi ba leng gore gompieno ba thuswa ke maboipelego. Di simolotse ka go a go tsosolosa kana go aga mathabelo a mmasebotse a dikoko ke mathabelo a le rata a thaba dikoko di ka nna ga go te go padile di le 1000 ka letsatsi kana dikoko tsa 1000 ka letsatsi go ra gore di tshwanetse gore di tswe kae di tsogone mo kgaolong yone ya rona ke se gone se o bonang ke tabogile gompieko
ka lenaneo la thuo le toto le na le ka le gore le ha dikoko go teng ke re toetsa batho ba kgaolo ya me go simola se go phemma dinare damtšhutšhuna robelela le gone mo tshoko mo re leng teng gone mo segolobogolo ba bomme le banana ba ba sa berekeng le bana le bogole. Mo nakong e metswedi ya itshetso ya akaretsa go bapala le go rekisa phane e kgadileng le dikgwetlho tsa leuba go lemogwa fa thuo ya dikoko e santse e solofetsa fa e dirwa ka mokgwa o lolameng. They will take an infrared light e be sa provide enough heat. Re lemogile gore bontsi jwa barui ga ba dirise methale e siameng mo kgodisong ya dikokwana ba bo ba felela ba sa nne le dipoelo. Ka jalo re ne re ba ruta mekgwa e siameng ya thuo ya dikoko. How to manage their day-old chicks during winter times and summer. Ke tsere thuto ka mashetla ka ya go ntsholagala mo modong tse dingwe tse e leng gore ke ntse ke sa di dire sente bo go kgaoganya dikokwana nna ke ntse ke sa tsenye khetena ka ba re tsenye dikhetena ke ntse ke kgaoganyana ka ditena le bo melemo ke ntse ke sa dirise bo melemo mme ebile gape ra itumela re ntse re bona re rotloetswa yana ka lebaka la gore a ke re batho ba e leng gore nna ga ka le ditamelo mme ga re bona re dilo ntse di tako go rona go a itumedisa ebile gore ha monyeta wa gore re kgone gore re tsene mo re dire. Dikitso tse banne ba di amoleng mo thuto se ka dipuisanong e di solofetswe go ba thusa go tlhama dikgwebo ba dirisa lenaneo la thuo le tlotlo. Karabo Molosi, BTV News, Tshokwe. Mothusa tona wa dikgaolo le tlhabololo magae Metalita Bonakgotla o gwetlhile maphata a puso ka go farologana go dirisa dialogane tsa ipelegenyo mošwa mo ditirong ka go farologana tse di akaretsang tsa kago. A re maikaelelo a lenaneo leo ke go tlhatlhelela baithuti ka dikitso tsa tiro ya diatla o ne a bua kwa kalosong ya dialogane tsa ntlha tsa lenaneo leo kwa Lehututu. A re utlwe Neo Modungwa. Lenaneo le lešale la ipelegeng le baya baithuti mo seemong sa go ka ikemela ka tomagano ya lenaneo le ba CITF le rutuntsha batho ka dikitso di tshwana le tsa kago le go kena motlakase mo matlong. Morago ga dithuto tseo baithuti ba bela ditlankana tsa ka tsone ba ka ipatlelang ditiro. Ra itse gore mo kgaolong ya rona re na le tlhoko la maroko bo direla putso ga bana maroko jaanong ke yone nako ya gore ba e leng gore ba ka ba dirisa ke ya go ntsha sehubela ke re ba teng ba ge matlo kwa merekeng ko re nnang teng kana meraka ya rona ga re tseye leruo la rona ka tlwaalo mme le kgwebo mme ebile re ka itshetsa botoka ka lone re batla gore simole go aga kwa merekeng ya rona ke a le rotloetsa bana ke ba ye go lagela bongwanaka le setse le kgothaditso le setse di itse gore go tlhokagala mo go lone the only thing ra se ka se re bolelang ke gore confidence ba tsona re bola gore re na confidence gore le ga o ka ruta ka tsela e ntseng yang wa neelwa ditlankana wa ira ga o tsena ko pele go tla o ka dira tiro o tshabala le gore ngwana o graduate-ile mo thutong ya CITF o bona ka confidence. Why should you be confident? O confident ka gore thuto ya gago ka isupa o tsaya motho la boraro a re ebe go bona ko nne ke ya ga teng. Mongwe wa dialogane tse o ne a lebogela lenaneo le ebile ke dumela gore ga re ka ke ra ba swabisa go tsweleng ntle ra go tswelela re dira se ba se re rutileng ka botswa pelo ba e le gore ga ba na le kitso mme ba batla go kaidiwa the same skilled le bone ba kgona gore ba le tsenelele ba go ithuta mo go eteletseng even the skilled one ba gaetsho ba kgona go tsena mo go lone gore ba oketse fa ba ithutileng teng. Kago e simolotswe ngogola ka kgwedi ya Mopitlo ke baithuti ba le 22 ba le 21 e le borre fa le mongwe e ne e le mme. Neo Modungwa Botsanta Division Lehututu. Tla ke di bea khutlo gone fa ke Stella Mogaka sethi ke ga kwa go bega ka tsa metshameko. Dumela Motswana. Tla ke go leboge Joy Mothibi Moroka o sita ka pula Motswana wetso ke tla ka go ena ka dikgang tsa gago tsa metshameko nna ke bidiwa hela gote sethi ke aga kwa mme tsone tsa re
setlhopha sa Dikwena Masters se buile kwa morago go fapha sa Matlapeng ka nno di le 3 go di le pedi ka thago ya di-penalty go gapa bomampodi ja monongwaga bwa metshameko ya itlosobolutu ya ditlhopha tsa Molepolla South. Dikwena Masters e gapile 5,000 pula fa Matlapeng SC e dule ka 3,000 pula. Kgaisano eo e ne e rotloeditswe ke tona wa ofisi ya ga Tautona Rekabo Morwaeng yo gape e le mo palamente wa Molepolla Borwa ka 150,000 pula. A re utlwetse Sekapilane. Setlhopha sa Matlapeng e ne le sone sa ntlha go tshekenya lotloa mme sa tshwarela ketapelo eo fela jalo go fitlha di ya go ikhutsa go menegeng kwa boikhutsong. Setlhopha sa Dikwena Masters sa bolotsa ditlhaselo mme maiteko a sone a tswa maduo jaaka ofense thebetsile a lekalekanya dino. Seo e ne ya nna one maiteko a bobedi jo bo a dirileng mo metsetsong e 10 a ferang bongwe ka jalo motshameko wa kothagong ya di-penalty kwa Dikwena Masters ba fentse Matlapeng ka dino tse 3-0 go tse 2. Penyo ke rata thata mme team e re hile bothata mo especially mo first half e dominantile but re ne ke rata Penyo thata. Setlhopha se se re tsentse dingalo mo karolong ya ntlha ya motshameko ka sene se le letsogwana le le fa godingwana le fa go ntse jalo re ne ra se ka ra fela pelo ka bane ba lapa motshameko ntse o tsweletse mme ra dirisa seo go nosa so e bere go ra re tla re ntse re number 2 on this game. But next year re ne re feditse mo maemong a bobedi le mo ngwaga o fetileng mme ngwaga o tlang re tsile go dira botoka ka go tsenya batshameki ba bangwe go tiisa setlhopha sa rona gore re fenye metshameko e. But next year is for us. Setlhopha sa Dikwena Masters sa gapa 5,000 pula fa sa Matlapeng se phumitswe ke ledi ka 3,000 pula. Se se fedise mo maemo a boraro sa Bonatla SC se dule ka 2,000 pula. Mo letlhakore la motshameko wa snooker, setlhare.com e gapile maemo a ntlha le 2,500 pula. Ba longwa serota ke setlhopha sa First RV se se gapileng 2,000 pula. Morotloetsi mogolo wa metshameko e Rekabo Morwaeng a re maikelo a yone ke go rotloetsa itshidilo mmele go dirisiwa metshameko. Metshameko ya rona maikelo ke gore re tshwentse re lwantshe malwetsi a se salaneng ya ka bo blood pressure, bo kankere, bo diabetes le tse dingwe. Yaanong maiteko a batho betso ke gore re le bana ba kgaolo ye re tshwaragane go nne monate ga gare ga rona re se ka ralwa re baballane re sireletsanye go nne kagiso mo motseng wa rona ke sone se leng gore ra se batla. Ditlhopha tsa Sontaga di le 16 tsa kgaolo ya Molepolla South di ne di itaisana borathana mo metshamekong e. Metshameko e solofetse go tswelela gape ngwaga o tlang. Jessica Pilani, BTV Sport, Molepolole. Me fa re tswelela setlhopha sa Police 9 sa borre ke sone bo mampodi ba kgaisano ya Selebe Phikwe softball extravaganza se sena go fenya ba sireletsi ba sejana World International ka dirane di ferra bongwe go tse di ferrang bobedi. A re utlwe Karabo Molosi. Setlhopha sa BDF 9 ka fa tlase ga bokatisi jwa ga Mothusi Shalobane se gorogile kwa makgaolakgang se sena go kwadisa diphenyo tse 4 kgatlhanong le Scramblers, Ghetto Yankees le Vikings le tatlhegelo e lengwe e ba ipegilweng ke Titans. Setlhopha sa Titans ka fa letlhakoreng le lengwe se tsile se le mašetla se fentse metshameko yotlhe. Ditlhopha di simolotse motshameko ka kelotlhoko e kgolo thata ka jalo di fetsa di-innings tsa ntlha tse 2 di sa nosa. Inning ya boraro setlhopha sa BDF 9 sa tla se shakgetse se tsaya ketapele ya dirane di le 2. Setlhopha seo sa kwa Mogoditšhane se ka sa tlhola se leba kwa morago se nosa tse 2 gape mo inning ya bone. Setlhopha sa ga Selemogo sa leka go boa kwa morago mme sa kgona go latlhela e lengwe fela ka le reng mo kgotlhe mme ga bo go sa lekana BDF e gapa motshameko ka dirane di le 4 kgatlhanong e lengwe ya Titans. They came but abana le plan ya gore gongwe they are going to rely on their pitch. Ye le gore ona re paletse game ya nta ga ba re humiliate tota. I think it was 13-1 in the morning. Anga ka bua ka di kgoreletsi tse ne di le teng but it was a humiliation on our side. Then re bora go igroupa ga ba tla ga ba dile ka the same tactic le nna employ the same tactic ke ne ba dile ka gona because nna ya ka ne sa ise go e bereke phakela wa Saturday so mo go bone gore a gore bone ne ba le sharp nna ke gona go studisa bone ne ba za gona go studisa ke re they were enjoying bampets so come in here e rile ga ya no picture ya bone re gona go e contacta rona gore a re wa rona wa ba gaisa that try
my team are not losers. We played all the games from the bracket. We won all our games. The number one games. Re ka tswa re reteletswe ke go fenya sejana mme setlhopha sa me se dirile bontle thata. Re fentse metshameko yotlhe go tla go goroga mo makgaolakganyeng. Re santse re itekanetse go phadisana mo metshamekong e tla tlang morago ga kgaisano e. Team that will face us, we are ready. We are still going to go back to the grounds and get set. Setlhopha sa BDF 9 se tswelela se tsabakela se gapa dietsele tsa batshameki ba ba gaisitseng ka Solomon Juliet ke itumetse thata ya one le ke abetswe Mhosa fa sa Police 9 se se feditseng mo maemong a boraro se dule ka seetsele sa Best Slugger ka Kifilwe ke Nosi. Karabo Molusi, BTV Sport, Silibi Phikwe. Tota phego yeo ke ne supa gore jalo ba Police 9 e nile ba fenye ga godimo ga setlhopha sa Titans sa bomme ka metabogo ele mene go le ole mongwe mme jaanong fa re garela dikgantse e letselangwe ya go itlhokoletsa paka e ntšha ya 2024-2025 setlhopha sa Borwa United se rulagantse metshameko ya botsalano le ditlhopha tsa monogae le tse tsa mafatshe a mabapi ditlhopha tseo di akaretsa African Stars go tswa kwa Namibia, SuperSport United ya kwa Afrika Borwa masita o ka ga mmogo le BDF 11 metshameko eo e simolola ka la bone mme tla ya bokhutlong ka Sontaga. Ka ha re tla ko bokhutlong jwa dikgang tsa rena tsa nako yone a jaanong ke lemoge morwarre Tshepiso Sekolo o na ranola dikgang tse bontle ka puo ya diatla nna le wena re tla kopana mo go la kamoso mme Joe Mothibi o emesetse a go tla go tsweledisa ba gare la tirelo tsa tsatsi la gompieno tsa Botswana Connect tlhola sentle. Loeto le la rona la metseletsela ya dikgaisano tse monga rona le simolotse kgwedi ya Tlhakole e rogwa re ne ra simolla ka ikwadiso